Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. World AIDS Day rwgwi Agartala Rabindra Sadak Barshiki Bhavan-o Tripura AIDS Control Board tei sakham bedek tei nukhung hamkrai bedekni bwkhaktwi World AIDS Day palaijakha. O pandao phai manjakha sakham montri Sudip Rai Barman, MLA Ashish Kumar Saha, MLA Doctor Atul Debbarma, MLA Doctor Dilip Das, sakham bedekni tangphang JK Debbarma akono khubui kubunrok. Kwthar chati phnangmani bisingtwi World AIDS Day chengwi rwkha sakham montri Sudip Rai Barman akono khubui kubun adongrok. O salni pandao juda juda rwngnok kotorni rwngsrwnairok akono khubui police haphangni tangphangrokbo phai manjakha. Pandao kok narwkthani hasteni sakham montri lukurokno kok kwcharwi sakha, HIV no twi lukurokno saimanna nango. World AIDS Day rwgwi juda juda naithokmung manwi bai sajokjak hotelno kotor. আমরা এবারে শ্রী সমরজিৎ ভৌমিক মহাশয়কে। Breast milk থেকে হয়। 35, ফিমেলের সংখ্যা 513, শিশুদের সংখ্যা 65। এবং out of this, 1313-র মধ্যে not all injectable drug users, সকলকেই যে এইচআইভি পজিটিভ হচ্ছে তা না। Total injectable drug users হচ্ছে 800। এর মধ্যে ইনজেকশনের মাধ্যমে যাদের মধ্যে এইচআইভি পজিটিভ ছড়িয়েছে, এর সংখ্যাটা হচ্ছে 89। কারণ এই যে ইনজেক্টেবল ড্রাগ ইউজার্সরা করে কি, একই সিরিঞ্জ দিয়ে তারা একটা গ্রুপে বসে তারা এই নেশা নেয়, নেশা করেন এবং একই সিরিঞ্জ দিয়ে যার এইচআইভি পজিটিভ এর মধ্যে যদি থেকে থাকে, তারপরে যারা এই ইনজেকশন পুশ করছেন, obviously that HIV virus তার শরীরেও পেনিট্রেট করছে। Tripura hasteni bubagra khor Agulio kotor derani kosok mwnam twi akhugra ha ari wngwi Bangladesh o thango. O twi sangkui Bangladesh o rohornani bagwi bad haphang nok swnamung tei Aguli hamkrai bedek puila khok chikichu rwjak nok rang samung bwtangni bagwi rwjak. O samung bwtang teisa bangnani bagwi koklam salai rang bang rwjakha. Tabuk rang morok bangkha 35 rwjak nok, haini bai tabuk kwtal sangkijaknai kol bai twi sangkijak sinai. Agartala Pragya Bhavan o cha sal puila tal hing salmari o Agulini hamkraini rikjak koklam panda wngkha. O koklam panda o phai manjakha bad haphangni nok tei Aguli hamkrai bedekni haste montri Hardeep Singh Puri, montri okra Biplab Kumar Deb akono khobwi North East ni kaichar hasteni adongrok. Koklam panda o akhogra drain sangkinani kol sanmani rwgwi rang bang rwjakha. Koklamni paithago montri okra Biplab Kumar Deb o kok sakha. Abono karwi bo teibo sakha, Tripura hasteni bubagra khoro Agartala no smart city khainani samung wngwi tongo, daktino smart city wngwi thangnai. Aboni bagwi Asian Development Bank ni khok 24 rwjak nok rang solok najaknai. O samungo bad haphang bo chubanai hwnwi sakha. Abono karwi Agartala Aguli o tongwi tongnai kwrwi beremni borokrokni bagwi montri bokhorok tongthai nok swnamnani samung bwtang najakha hwnwi bo sakha. Kubuni phasing o salni kokthumnairokni kuthumungo phai manjakha bad haphangni nok swnamung tei Aguli hamkrai bedekni haste montri Hardeep Singh Puri sakha, Tripura hasteni montri bokhorok tongthai nokni samung bwtangno belaino samung kaham khlai tongo. It takes about 15 months or so to come to set up what is called a project management consultancy, PMC. It takes another 15 months or so to set up what is called a special purpose vehicle. Now, since the scheme only started in June 2015, and these 100 smart cities have actually been announced in four separate tranches, starting January of 2016, and one latest one was only in February 2018. So it becomes clear that the progress has to be measured against when the scheme was started. Now, in the Northeast, 10 cities have been identified amongst the 100 smart cities. These are Guwahati, Imphal, Agartala, Kohima, Namchi, Aizawl, Gangtok, Shillong, Pasighat and Itanagar. Now, if you look at some of these, Namchi has done very good work, and I have been on record to convey my appreciation to the government of Sikkim and the SPV Namchi for this. But the others need to step up. Now, if you look at the overall design of the 100 smart cities, we have now 12 integrated command and control centers already operational. And I would recommend those of you who have the time to go and see some of these. It is really, these are the heart, the nerve center of the smart cities, where you see all the urban services integrated through the use of technology on a large screen, and you can measure the electricity usage, the water, urban security issues, intelligent traffic management. Now, we found that there ধন্যবাদ दूंगा। मैं डिटेल्स, जो जो काम Sir, wait, wait, wait. पूरे north east के लिए उन्होंने किया है। रिव्यू मीटिंग में भी उन्होंने पूरा विषय रखा है और मेरे त्रिपुरा के सभी सांबादिक बंधुओं के सामने रखा। और प्रधानमंत्री आवास योजना जो है अर्बन का, वो त्रिपुरा ने अचीव किया, आपने उनके मुंह से सुना है। स्मार्ट सिटी का जैसे नामची ने आगे किया, मैं बधाई देता हूँ सिक्किम सरकार को। किंतु त्रिपुरा में भी एडीबी में हमने वर्ल्ड बैंक से इस पे लोन लिया है, तो उसको कुछ प्रोसेसिंग बाकी है। अभी एडीबी का टीम भी आया था त्रिपुरा में, तो मैं मंत्री जी को कहा है, मंत्रालय में भी इसमें मदद करेगा और त्रिपुरा सरकार की तरफ से भी जल्दी हो जाए, इस दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं। और बाकी सब जो अर्बन लोकल जो बॉडीज है त्रिपुरा में, तो इसमें छोटे-छोटे जो प्रोजेक्ट है, इसके बारे में बातचीत हुई है। तो सभी प्रोजेक्ट समय पर हम लोग कर ले। और साथ ही साथ अखौरा में, मेरे त्रिपुरा के सभी पत्रकार बंधु जानते हैं, अखौरा में जो एक ट्रीटमेंट प्लांट की, जो कि 2016 की प्रोजेक्ट थी वो, तो उसको मैं उनको धन्यवाद दूंगा, क्योंकि वो एनबीसीसी कर रहा था। तो रिव्यू करके कि 18 करोड़ के आसपास वो था, 19 करोड़ के आसपास था 2016 की। तो इसको रिव्यू करके 35 करोड़ तक इन्होंने, इसको हमने भेजा है एनबीसीसी के पास, वो मंजूरी देने के बाद बहुत कम समय में काम शुरू हो जाएगी। ये त्रिपुरा के लिए, अखौरा बॉर्डर के लिए एक बहुत अच्छा काम हो जाएगा। और साथ ही साथ बाकी जो प्रोजेक्ट त्रिपुरा के हैं, वेस्टेज जो प्रोग्राम है, ट्रीटमेंट प्लांट है, toilet O samung bwtangni bagwi teibo rang tongkho, haste naikolphang o samung pai rwkhe aboni certificate rwjak khe bad haphang kwtal khlai rang teibo rwnai. North East bad hani kubun hasterokbo bad haphangni aguli hamkrai samung bwtangno belaino samung kaham khlai tongo hwnwi sakha bad haphangni montri. Agartala Poro Nigomni Kabiri achukthaini bagwi tei waisa chongmari rwgwi CPIM tei Congress borokni bodolni wngwi nomination rwlaikha SDM ni thani o. Agartala Mela Matgani simi CPIM rok borokni bodolno bachanani twlangwi lahar himbotoi himwi SDM office nok jora thanglaikha. Ulo SDM ni thani o Kabiri achukthaini bagwi nomination rwlaikha. Thangnai yaksi bodolni jorao hai CPM ni borok aswk kwrwi. O Kabiri batailaimano twiwi West Tripura ni CPIM ni tangkra Pabitra Kor sakha, o Kabiri achukthaio CPM no kwplai wngnai hwnwi bo khakaui tongo. যে চারটি আসন উপনির্বাচন হচ্ছে, এই উপনির্বাচনগুলিতে বামফ্রন্টের চারজন প্রার্থী, চারটি সিটেই আমরা আজকে আমাদের জেলা অফিস প্রাঙ্গণ থেকে মিছিল করে পোস্ট অফিস চিমনি হয়ে তারা এসডিএম অফিসে অলরেডি গেছেন নমিনেশন পত্র জমা দিতে। তাতে 3 নম্বর ওয়ার্ড যেটা আছে, তাতে আমাদের বামফ্রন্টের সিপিআই প্রার্থী রাকেশ দাস এবং 4 নম্বর ওয়ার্ডে আমাদের বামফ্রন্টের সিপিআইএম প্রার্থী জয়া দেব, এটা মহিলা সংরক্ষিত। 35 নম্বর ওয়ার্ডে বামফ্রন্টের সিপিআইএম প্রার্থী। জিরানিয়াতে প্রার্থী নিয়ে আমরা গেছে, আমরা পাঠিয়েছি আমাদের প্রাক্তন মন্ত্রী মানিক দে, আমাদের পার্টির নেতা রাধাচরণ দেববর্মা, মধুসূদন দাস, তারা গেছেন। আজকে আপাতত ছয়জন প্রার্থী আমরা মনোনয়নপত্র জিরানিয়াতেও সাবমিট করব। গোটা রাজ্যের মধ্যে একটা সন্ত্রাসের পরিবেশ, আবহাওয়াতেই আবার এই নির্বাচনে আমরা যাচ্ছি। তো আমরা বলবো, মানুষ আমাদের পক্ষে আছে। আপনারা দেখলেন আগরতলা শহরে যে আমরা বিরাট সংখ্যক মানুষ এই মিছিল করে আমাদের প্রার্থীদের নিয়ে পৌঁছে দিয়েছে এবং এখনো এসডিএম অফিসের সামনে আমাদের যেতে দেয়নি পুলিশ, বলছে, "আপনারা এখানে থাকুন, আমরা প্রার্থীদের নিয়ে যাচ্ছি।" পুলিশ নিয়ে গেছে, কিন্তু বিজেপির কর্মীরা কি করে এসডিএম অফিসের সামনে থাকে? এই প্রশ্নটা এসে আমাকে অনেকেই করছেন যে আপনারা বলেছেন, আমরা ফিরে এসেছি, ঠিক আছে, তারপরেও আমরা পুলিশকে বলবো এবং প্রশাসককে বলবো, নির্বাচন দপ্তরের এবং পুলিশের ডিজিকে আমাদের পার্টির রাজ্য কমিটি এবং বামফ্রন্টের পক্ষ থেকে জানিয়েছে যাতে এই নির্বাচনটি অবাধ, সুস্থ, শান্তিপূর্ণ হয় তার ব্যবস্থা করতে। আমরা আশা করব নির্বাচনটি সুস্থ, শান্তিপূর্ণ হবে। Yang MLA kwrwi Congress rok bo haino Agartala ni Pura Nigam ni kaibri achukthaini bagwi nomination rwkha. Borok Agartala Congress Bhavan ni simi Birodhi Sinha Gopal Roy ni twi dulmani bisingtwi khe Nakachi Tamlai Lahari hinbok twi himwi nomination rwnani thanglaikha. Khorok brwi ni bisingo khoroknwi nomination rwjakha. Tabukni CPM tongnairokni slai phano kisa borok Congress rogo nomination rwlai thani o. SDM office bwskango Congress ni batannairokno twiwi Congress ni tangphang Birodhi Sinha sakha, tabukni haste naikol phangno tongnairok chongmarini swkang Congress no hamjaknairokno nok nukhung swbai rwkha hwnwi. প্রথম দিনেই এবং আজকে আমরা আরো দুজন দেবে, এরপরে 4টার মধ্যে আরেকজন পরে দেবে। এখন আমাদের দুজন ক্যান্ডিডেট নিয়ে যাচ্ছে। এখন যে আমরা জিতেছি 4, 3, 3 আর 3, 3 আর 35। 3 আর 35, 4টা পরে আমরা দেবো। আর এর আগে কত দিচ্ছে? 47, 47। ঠিক আছে। এরপরে এই নির্বাচনকে প্রহসনে পরিণত করার জন্য গভীর চক্রান্ত চলছে রাজ্য সরকারের তরফ থেকে, বিজেপির তরফ থেকে। এটা অত্যন্ত নিন্দনীয়। এটা গণতন্ত্রের পক্ষে অত্যন্ত দুর্ভাগ্যজনক যে শুধু আমাদের এখানে না, তেলিয়ামুড়াতে সমস্ত আমাদের নেতাদের বাড়িঘরে হামলা চলছে। পরশুদিনও হয়েছে, কালকেও হয়েছে। এরপরে জিরানিয়া বিডিও, এসডিএম অফিসের সামনে দুইটা গেট আছে, একটা ইন, একটা আউট। আমি নিজে গিয়ে দেখেছি, এখানে যারা লোকজন 25-30 জন করে চেয়ারে বসে পাহারা দিচ্ছে যে হামলা করার জন্য, যে কংগ্রেসের কোনো ক্যান্ডিডেট গেলে তাকে জোর করে সেটা আটকাবে। এটা অত্যন্ত নিন্দনীয়। আমরা বারে বারে ইলেকশন অথরিটিকে আমরা চিঠিও দিয়েছি, আমরা অনুরোধ করেছি এই জিনিসটা না হয়, কিন্তু ইলেকশন কমিশন তারা কিছুই করেনি। এখনও তো আমাদের গোর্খা বস্তির আমাদের একজন ক্যান্ডিডেটের বাড়ি ঘেরাও করেছিল প্রায় 1.5 ঘন্টা আগে। সেখানে আমরা ছুটে গিয়েছি, আমি নিজেও গেছি, যদিও বিজেপি চলে গেছে। এবার আমরা থাকতেও আরও 10-12 জন, 20-30 জন বিজেপির সন্ডা গুন্ডারা অসভ্য ভাষায় কথা বলছে। Agartala Pura Nigam ni kaibrwi tei waisa chongmari nomination no mungsa hamya patimung khlaiwi manyani bagwi naimwthang TSR tei CRPF rok rwjakha. Tripuraland sanmungno twi IPFT Tripura ha thwngkwrwngrok Tripura hani haste phani thani o sanmung swi bwlai rwlaikha. Cha salni dipuni damchini jorao Tripura ni haste pha Captain Singh Solanki ni thani o Indian Constitution Article 2 tei 3 no rwksawi Tripura ni TTAADC amchai no kwtal Tripuraland eba Tripura ha swnamnani bagwi koklam salaikha tei sanmung swi bwlai yapharkha. Haste pha bai malai thani o thangkha IPFT ni Tripura hani tangphang Ogo Debbarma akorno khobwi kubun adongrok. Ulo haste pha bai malaimani yagulo kaisa koktwma thumnairokni bisingtwi o kokno saklai rwkha IPFT ni Tripura hani tangphang Ogo Debbarma. Chwng press meet khaima khai tini governor bai chwng khorok bwrwi deputation no thangkha 12ta o. Malai laikha, malai lai chwng chini main dabi hwnkhe ADC amchaino Tipra ha khainani, statehood khainani. Tamni bagwi hwnmani chwng tini bono direct no saka je o Tiprasa dopha salsa zero point o phainai. Bono oboni yakni yokna bagwi obo chwng identity crisis ni bagwi ADC amchaino chwng statehood naio. Obo wansani birodhi buya, kuno Indian ni birodhi buya, Bharat bai kana naima buya. Chwng abo tini bono clear saka. Sama ulo chwng bono saka je naidi sir, 41 o jephuru Raipur danga nango, Hindu Muslim, aphuru chini Maharaja chini Hindu rokno khaklabo bamwi yachakgwi jaga rwkha. Aro simiya 46 o Noakhali danga nangphuru bo Hindu Muslim, aphuru bo chwng borokno jaga rwkha chini Maharaja. Jaga rwmani yagulo manobik halok. North East Bharat ni kaichar hasteno twiwi bada hapang nok swnammung tei aguli hamkrai khaimano twiwi najakha samung bwtangrokno twiwi salnwini rwgwi koklam panda achuklaikha Agartala o. Agartala Pragya Bhavan o songchajak o koklam panda o salnwi eba paithakni cha salni puila tal hing talo phai manjakha bada hapangni haste montri Hardeep Singh Puri, Tripura hasteni montri okra Biplab Kumar Deb akono khobwi North East ni kaichar hasteni hapangni kuchuk achukthaio achukjak sebokrok. O salo koklam panda o phai manjaknai khoroknwi montri okra aguli o sochol borokni bagwi tongthai nokni samung bwtang chengwi rwkha tei hapangni rwjak nogo tongthai mannai tei baithang bachai manna tei samung bwtango no swrwngjakrokni yago certificate rwjakha. Don't have much left to discuss in the review meetings, but still, yesterday's long meeting is testimonial of the fact that the Secretary Government of India has keen interest in the development of Northeast. Now, all of us are aware that there is a rapid urbanization across the country, and hence issues of urban development is taking center stage. So it is getting serious attention. Obviously, the ministry and we as a team try to look at all the problems relating to planning in the development process, creating urban infrastructure like safe drinking water, sanitation, housing, etc. And it's important that the development takes have a pace which can match the needs of the people. There are infrastructure deficits, we all of us are aware, and hence there is a lot of miles to cross before we can reach a satisfactory level of amenities and infrastructures in the urban areas. Rally tei pandani bisingtwi World AIDS Day palaikha Poschim Kunjo Bhagan ADC village ni Bridge Hub ni luajima bai. AIDS bermarno twi lukurokno sicharnani bagwi borok o rally khlaikha, yago placard twiwi Kalanpurni juda juda Tipra amchai lahar himlaikha, o laharo yakung thansa wngphaikha amchaini okra chakrarok. Tai kwbangma borok. Bono chwng chini susto tongma bai se chwng kati tongma no yakni. Virus gwnang thwino chwng nai tongkha khe chwng o AIDS yakni kati mano. Bisingo tongphano chwng AIDS yakni kati manai. Tai chwng jini injection suru bebohar khaya kharwi chwng kwtal gama gama wngwi kolomnai. আমাদের মূল উদ্দেশ্য হলো যাতে সমাজের লোকদেরকে সচেতন করা আর এই এইডস রোগ থেকে সচেতন থাকা আর সবাইকে মানে এইডস রোগ যাতে সমাজকে কোনো এইডস রোগ আক্রান্ত না করে, তার জন্য আমরা এই র‍্যালিটা করেছি। Char salni simi Agartala o chengwi rwjakha Bad hani swikwrwngrokni kuthumung panda. Bubagra khor Agartala ni Sukanto Academy khotol kotor o chengmani panda o phai manjakha Sahitya Academy ni tangphang Srinivas Rao, mung gwnang kokrwbai kwrwng Proba Rai, Tripura hasteni rwngnok yungni VC BL Dharurkar. Borokno karwi phai manjakha Tripura hasteni mung gwnang kokrwbai kwrwng North East Sahitya Academy ni kasku Chandrakanta Murasing. Pandano twi kok satani swikwrwng Chandrakanta Murasing sakha. Heartfelt gratitude to Venerable Vice Chancellor of All India Writers Meet. Hingke chini Bharat hani, Bharat ha kotorni kubun kubun language ni koklop swikwrwng rok, hingke kothoma swikwrwng rok, jotono oro prai 25 language ni phainai rok phaikha, hingke chini oro Sahitya Academy ni yang North East ni je atta state ni kaisa center tongo Sahitya Academy ni tamo, North East Center for Oral Literature. Chwng obono NECOL ongo khlai hino. Hingke o North East Center oro sok phaimani bai, obo Manipur o tongmani, Manipur ni tabuk shift khlai Agartala sok phaikha. Abono rwgwi no tini ni panda All India Writers Meet. Hingke chwng oro o salnwi ni bagwi o Writers Meet tabuk chengjakha oro. Mane chwng khub enjoy khlainani bagwi tabuk joto borok phailai tongo tabuk oro. Aro bo rajyo ni borok manjak phaikha oro? Oro to nini South ni to charta state ni tongo, nini chwng jodi language ni kok thang khlai Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, charta language muloto South India ni. Aborokni jotono phailaijak, yang phai chwng Kashmir ni sokphaikha, Rajasthan, Gujarat, Punjab, hingke haikhe sokphai phaijak, yang chini North East bo Manipur ba yang Assam, haikhe phaipaijak all India ni swikwrwng rok phaipaijak. Koidin ni program? Salnwi, tini chengkha, khwna jora tongnai to. Kokrwbai kwrwngrokni kuthumungo Bad hani juda juda hasteni kokrwbai kwrwngrok borokni baithangni amchaini kokno twi koklam salaikha tei baithangni swijak koklop poriwi pandano mwchang rwkha. Koktwi sal jora juda juda kokrwbai bai kwrwngjak kokbothomno twi koklam salainai o pandao. Karl Marx was once asked, "What is the true literature?" Marx rightly pointed out, "Which peeps beyond the century, that is the true literature." The question rises then, whether Indian literature truly peeps beyond the century or not. Are we able to understand the aspirations and hopes of the millions of the mutinies? There are social turmoils, cultural upheavals in this country. There are mutinies of the millions of the mutinies. How are you going to understand them through literature? I think forms of literature in India begins from Rigveda to the modern Dalit literature. Once it was interestingly pointed out, gone are the days of Rasal Namdev, but the days are of Dhasal Namdev. And Narayan Surve, a great Dalit. Agartala Poro Nigomni achukthai kaibrwi tei sara bachisa Nogor Panchayat ni tei waisa chongmari no bachanairokni mung saklai rwjakkha Agartala Kishornagar BJP habanok kotorni bisingtwi cha salo kaisa kokthumni bisingtwi o kokno saklai rwjakkha. O koktwma thumnairokni kuthumungo phai manjakha BJP ni Pradesh Tangkrajwk Protima Bhowmik, Tangphang Rajiv Bhattacharya, Mohila Morchani adong Papia Dutta akono khubui kubun adongrok. Tripura hasteni tabukni naikolphang 37 lakh borokrokno uansugwi Tripura hasteno kaisa kaham haste sanmani bagwi samung khlai tongo. Bebagwi tal char naikolphang samung khlaimao kwbangma tang bwtang najakha. Tabuk hasteni tei waisa chongmario obo hai nobai sichoi tongo hwnwi sakha Pradesh Tangkrajwk Protima Bhowmik. জনসাধারণকে সরকার যে প্রত্যেক দিনে জনকল্যাণমুখী প্রকল্পগুলি নিচ্ছে, সেগুলির সুবিধা যাতে সাধারণ মানুষ পেতে পারে, তার জন্য সেই নির্বাচন অনুষ্ঠিত হচ্ছে আগামী 22 তারিখ, 26 তারিখ তার রেজাল্ট হবে। আজকে আমরা 58টা আসনের নির্বাচন হচ্ছে, সে 158টা আসনের নির্বাচনের মধ্যে, তার মধ্যে 75 মহিলাদের জন্য রিজার্ভেশন রয়েছে। আমরা 80 জন মহিলাকে প্রার্থী করতে পেরেছি, যেটা আমাদের মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী উমেন এম্পাওয়ারমেন্টের উপরে যে কথা বলছেন, সেটা হচ্ছে প্রমাণ। পঞ্চায়েত নির্বাচনও আমরা অনেক বেশি মহিলাদেরকে আমরা যেটা রিজার্ভেশন ছিল তার উপরেও আমরা গিয়ে, ঊর্ধ্বে গিয়ে আমরা মহিলাদেরকে নির্বাচনে অংশগ্রহণ করিয়ে তাদেরকে টিকিট দেওয়া হয়েছে। তেমনি পৌর পরিষদ, নগর পঞ্চায়েত এবং পৌর নিগমের যে নির্বাচন চলছে, সেই নির্বাচনেও 75টা আসনে মহিলাদের জন্য রিজার্ভ রয়েছে। আমরা তার থেকে আরও পাঁচটা, টোটাল 80টা আসনে আমরা মহিলাদেরকে দিতে সক্ষম হয়েছি। তো আজকে আমাদের সেই 158 জন প্রার্থীর তালিকা আমরা ঘোষণা করছি। রাজ্য জুড়ে সেটা নমিনেশন শুরু হয়েছে। সেটা আরেকটা আপনারা লক্ষ্য করবেন, ত্রিপুরা রাজ্যে বিগত দিনে আপনারা সরকার দেখেছেন, বর্তমানে সরকার জনতার দ্বারা নির্বাচিত সরকার এবং আমরা কমিটমেন্ট করেছি আমরা জনকল্যাণের জন্য আমরা কাজ করব এবং মানুষ অনেক প্রত্যাশা নিয়ে সেটা আমরা অনেক সময় আমরা সেটার জন্য আমরা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করি জনসাধারণকে যে তারা অনেক কিছু পেতে চাইছে রাজ্যের ডেভেলপমেন্টের জন্য। সেই জায়গা দাঁড়িয়ে আমাদের এইবারের যে অধিবেশন, আপনারা লক্ষ্য করেছেন, 23 তারিখে যে অধিবেশন শুরু হয়েছিল, সেই অধিবেশনে ত্রিপুরা রাজ্যের সর্বকালের ইতিহাসকে যে রেকর্ড ছিল, সেটাকে একটা উজ্জ্বল দৃষ্টান্ত আমাদের সরকার রেখেছে আমাদের প্রিয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে এবং সংসদীয় যিনি মন্ত্রী, ওনার নেতৃত্বে 10টা বিল এসেছে এবং 10টা বিল পাস হয়েছে। যে জনসাধারণের প্রতি আমরা দায়বদ্ধ। ত্রিপুরা রাজ্যের আমাদের মুখ্যমন্ত্রী যে বলছেন যে আমরা 3 বছরের মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যকে একটা মডেল রাজ্য হিসাবে দিতে চাই এবং 2 বছর আমি বোনাস নিতে চাই, যেটা বলছেন, শুধু বলছেন না, সেটা করছেন। সেটা সবচেয়ে বড় প্রমাণ। আপনারা বিগত দিনে দেখেছেন, বিধানসভা বসতো, লড়াই হতো, ঝগড়া হতো, জনসাধারণের জনকল্যাণমুখী কোনো ধরনের বিল কতটুকু আসতো, সেটা আপনারা পর্যালোচনা আপনারা নিজেরাই করতে পারেন এবং সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে আমরা আমাদের সমাজের প্রতি, রাজ্যে সবটা প্রতিফলিত হয়। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আজকের দিনে সরকার 10টা বিলকে তারা পাস করিয়েছেন, যেটা ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে একটা নজির সৃষ্টি হয়েছে, একটা ইতিহাস তৈরি করেছেন। তার জন্য দলের পক্ষ থেকে Tripura hasteo tabuk naikol phangno kwbangma thwngkwrwng bodol yaksi surwi hamya sana naio, phiya obo hai mungsa wngglak. Hasteni naikol phang borokrokni bagwi samung khainai. Tai yang puro nigomni kaibrwi achukthaini mung saklai rwkha Rajiv Chakraborty. এতে নির্বাচন হচ্ছে, সংগঠিত হচ্ছে। 3 নম্বর ওয়ার্ডে সাধারণ, সেখানে আমাদের সদর গ্রামীণ জেলার সভাপতি শ্রী অসিত রায়কে আমরা সেখানে প্রার্থী হিসেবে মনোনয়ন করেছি। আমাদের 4 নম্বর সাধারণ মহিলা সংরক্ষিত আসন, সেখানে শ্রীমতী সুপর্ণা দেবনাথ। 35 নম্বর ওয়ার্ড, সেখানেও মহিলা সংরক্ষিত আসন, সেখানে শ্রীমতী ডালিয়া সিনহা। এবং 47 যে ওয়ার্ড, 47 নম্বর ওয়ার্ড, যেটা এসসি সংরক্ষিত, সেখানে আমরা শ্রী রতন চন্দ্র দাসকে আমরা মনোনয়নপত্র, মানে, মনোনীত করেছি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী হিসেবে। বাকি সব জায়গায় আমাদের রয়েছে। রানীবাজার, যেখানে পৌর পরিষদ, সেখানে নির্বাচন হচ্ছে তিনটি কেন্দ্রে, সেখানে তিনটাই মহিলা সংরক্ষিত। সেখানে 1 নম্বর ওয়ার্ডে শ্রীমতী সুদীপা দেবনাথ, 5 নম্বর ওয়ার্ডে শ্রীমতী খেলা রানী দেবনাথ এবং 7 নম্বর ওয়ার্ডে মহিলা সংরক্ষিত, সেখানে শ্রীমতী সেবিকা দেবনাথ, ওনাদেরকে আমরা প্রার্থী করেছি এবং সমস্ত জায়গায় আমরা প্রার্থী দিয়েছি এবং আজকে থেকে আমাদের নমিনেশন শুরু হয়েছে। এইভাবে আমাদের নির্বাচন শুরু হবে। Agartala Poro Nigom tei Kanchanabari Nagar Panchayat o kwbangma vote bai kwplai wngnai hwnwi borok uansuklai tonglaio. Phasalo Khowai ni town hall o BJP ni kaisa kokmalaimung panda wngkha. O kokmalaimung panda songchakha Khowai BJP mondol ni bisingtwi khe. Panda o phai manjakha hasteni rwngmantri Ratan Lal Nath, abono karwibo manjakha MLA Pinaki Das Chaudhary, Khowai hangkorni BJP mondolni tangphang Subroto Majumdar tei kolok kotor BJP ni adongrok. O panda o bebagwi khorok 67ni BJP ni samung tangnai adongrok manjakha. O koklam panda o kok narwkthani o rwngmantri Ratan Lal Nath sakha, soi samung khlaimani bagwino hasteo BJP naikol phang achaikha. Hasteo achaimani tal char kamani jorao bwswk samung khaikha, abono twi sukrubwi sakha kok narwkthani o. জেলায় আমাদের ইস্তফা সম্মেলন হচ্ছে এবং আমরা শপথ নিচ্ছি আজকে। আগামী দিনে বা বর্তমানে যে দায়িত্ব আমার রয়েছে, সেই দায়িত্ব আমরা সঠিকভাবে পালনের জন্য একটু আগে আমরা প্রমিস করেছি, আমরা শপথ নিয়েছি এবং প্রত্যেক সম্মেলনে কোনো না কোনো মঞ্চে বা দলের সংগঠনের নেতৃবৃন্দ কোথাও রাজীব ভট্টাচার্য জেনারেল সেক্রেটারি, কোথাও প্রতিমা ভৌমিক জেনারেল সেক্রেটারি, কোথাও সহসভাপতি, কোথাও বিধায়ক, কোথাও মন্ত্রী, মুখ্যমন্ত্রী, যে কোনো জায়গায় এমন হতে পারে আপনাদের এখানে এসে উঠতে পারে, ওনাকে ফ্রি রাখা হয়েছে, কোথাও deputy chief minister, অর্থাৎ কোথাও না কোথাও একজন দায়িত্বপ্রাপ্ত নেতৃবৃন্দ রয়েছে। এই পৃষ্ঠপোষক সম্মেলন অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। আমি বেশি না, 20 থেকে 25 মিনিট বলবো। পৃষ্ঠপোষক সম্মেলন বা পৃষ্ঠপোষকরা রাজ্য ক্ষমতা বিজেপি দলের উৎস, সোর্স। পৃষ্ঠপোষক যদি না থাকতো, অর্গানাইজ কে করতো? পৃষ্ঠপোষকরা এই রাজ্যের ক্ষমতার মূল উৎস, জনগণ মূল উৎস, কিন্তু আপনাদের দলের যে মূল উৎস, সেটা হলো ক্ষমতার কেন্দ্রবিন্দু। আপনারা কিন্তু উপরে হতে পারে, ক্ষমতার উৎস হলো আপনারা। ভারতীয় জনতা পার্টি এমন একটা রাজনৈতিক দল, আমার ক্ষুদ্র কিছুদিনের অভিজ্ঞতা আমি দেখেছি, এত শৃঙ্খলা পরায়ণ, যত দিন যাবে তত অভিজ্ঞতা বাড়বে, যত দিন যাবে তত অভিজ্ঞতা বাড়বে। আমরা কালকে, আপনারা জানেন, সারা রাজ্যে পৌরসভার নির্বাচন, কর্পোরেশনের চারটা সিট আছে, খোয়াইতে 15টার মধ্যে 15টা নির্বাচন আছে, তেলিয়ামুড়াতে 15টার মধ্যে 15টা নির্বাচন আছে, কোথাও 11টা আছে, কোথাও 21টা আছে, উদয়পুরে 21টা। বিলোনিয়াতে আছে, সেখানে 21টা। তাহলে একদিনে একটা মিটিংয়ে বসে সভাপতি মাত্র 15 মিনিটের জন্য এসছে, কোন রকম উচ্চবাচ্য নেই। 15 মিনিটের মিটিংয়ে 158 জন প্রার্থীর নাম ফাইনাল হয়ে গেল। অতীত অভিজ্ঞতা কি? আমরা যদি অতীতকে চিন্তা করি, আমরা বিভিন্ন জন বিভিন্ন দলে ছিলাম, অনেক চেয়ার ভাঙাভাঙি হয়েছে। আমরা পৃষ্ঠপোষকরা বা বুথ স্তরে অনেকটাই একটু হতাশ যে আমাকে বলা হচ্ছে না, আমাকে জিজ্ঞাসা করা হচ্ছে না। এই ধরনের একটা বিভ্রান্ত, বিশেষ করে নির্বাচনের আগে সেটা ছিল না। কারণ এটা মনে রাখা দরকার, সবাই পার্টির সিদ্ধান্ত মাথা পেতে নিতে হবে, কিন্তু পার্টি সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে পৃষ্ঠপোষককে, কারণ ওই পৃষ্ঠায় যার দায়িত্ব, ওনার নজরে রয়েছে ওই পরিবার, ওই পরিবারের মধ্যে কার কি দরকার বা সংগঠন কিভাবে শক্তিশালী করা যায়। ওই জায়গায় কিছু দুর্বলতা আমাদের মধ্যে রয়েছে, সেগুলি কাটানোর জন্য আজকে পৃষ্ঠপোষক সম্মেলন সারা রাজ্যে শুরু হয়েছে। আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের 10টা জায়গায় বা 10টা জেলায় একটা করে মণ্ডল, সেখানে সম্মেলন হচ্ছে। Soi simung bai khe rimung samung swrwngma panda chengjakha Khowai Kalyanpur block o. O samung swrwngma panda saltham rwgwi wngnai. O panda o chati mwchangwi chengsawi rwkha MLA Pinaki Das Chaudhary. Bidikni tangphang block ni Vice Chairman Somen Ghosh. O samung swrwngma panda o manjakha Kalyanpur block ni bisingo tongnai panchayat tei ADC village ni rinairok. O panda no rwksawi MLA Pinaki Das Chaudhary sakha. মাননীয় এমএলএ মহোদয়ের জন্য। চাষিদের হয়, যদি সেটাকে সঠিকভাবে, বিজ্ঞানসম্মতভাবে বা সরকার বা মৎস্য চাষের আধিকারিকরা যারা রয়েছে, ডিপার্টমেন্টের কর্মচারীরা, তাদের আলোচনা করে, তাদের পরামর্শ ক্রমে যদি আমরা আমরা চাষ করতে পারি, সেখানে আমরা একটা স্বনির্ভর, নিজে বাঁচার একটা ব্যবস্থা বা স্বরোজগারের একটা ব্যবস্থা সেখানে তৈরি হয়। এবং আমরা, বিশেষ করে ত্রিপুরা সরকার, এই সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর এই মাছ চাষি বলুন, কৃষকদের কথাই বলুন, বিভিন্ন প্রজেক্ট বা স্কিল ডেভেলপমেন্ট, তার মধ্যে দিয়ে আমাদের রাজ্যের যারা বেকার যুবক আমরা রয়েছি, তাদেরকে স্বাবলম্বী করার একটা প্রচেষ্টা এই সরকার প্রথম থেকে জারি করেছে। কারণ এই রাজ্যে প্রায় 7.5 লক্ষ অধিক বেকার, কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা নেই। আপনারা জানেন, বিগত দিনে একটা সরকার প্রতিষ্ঠিত ছিল, তাদের কারণে আজকে রাজ্যে Tini talhing talni puila salmari o IPFT Youth, IPFT Atisa, TNES, TPB, IWFT Teliamura Divisional Committee bai luajijakha kaisa kwthajak koklam panda Chakmaghat Community Hall nogo. Talhing talni phaini ulba salmari o ADC amchaio strike ringjakha dam 12 jora rwgwi Amendment Bill 2016 bisino kasuwi. Abono karwi Tipraland demand no tei phainai 11 salmari o Delhi o thangnai ni kok pinjakha o koklamni bisingtwi. O pandao phai manjakha Tripura Hamkrai tei Bolong Montri Mevar Kumar Jamatia, ST Corporation ni achukphang, IPFT ni AGS Mongol Debbarma, Teliamura Divisional Committee Youth IPFT President Gobindo Hari Jamatia, IPFT Teliamura Division ni Kasko Chitramoni Jamatia tei tangphang Sunil Debbarma akosong. Delhi thangna pore mannai, obo hai khe chwng khlainai tongkha. 40 bosoro, 50 bosor ni borok Kokborok ma poriya. Kubun dopha rok khlai, taro English rok, Assamese rok, o Tripura phai borok, borok Kokborok pore. Oro phano tini Meghalaya, oro school o Mizo pore kha, porinai borok Mizo kok ma phorinai. Mizo kok bai pore kha swi mano, matric swi mano, Delhi thang borok swi mano, Mizo kok bai. Chwng khai, su Tripura o sini siya, koita school chwng Kokborok ma pore. Joto mani ma poriya. Tabuk chwng khlainai tabuk, chini Kokborok bhasano sara Borok thang pore manai jak. Delhi thang pore manai jak, Assam thang pore manai jak, Bengal thang pore manai jak, obo khe ba chwng chesta chwng khe khlai. O sopno rok chwng 25 bosor Bamfront sorkar rok khlai maya. Aboni bisingo 2-3 mas bisingo prai 60 jon hai sikla, bwrwi sikla, chwla sikla, ang Delhi pathoro, baire pathoro kha. Tamni bagwi IAS thangna. Chiboro IAS kwrwi. Tabuk phan chiboro, chwng tabuk sorkar hapkha, montri kha, ang sai mano. Chini borok joggo prarthi kwrwi. Tripura jogo sotkora o 80% kubun dophani borok officer. Su Tripura borok sai tongya. Phatarni phainai, Bihar ni, UP ni, West Bengal ni, Brunei ni, South India, borok phai officer kotor kotor. Sotkora 80% officer, kotor officer, Tripura phatarni borok mano. Ibe wansa rwmaya. Obo wansuk kha. Tini chwng montri chwng 5 bosor tongnai, thangnai thai chwng montri. Kintu officer rok borok khai. Je party asa, borok 40-50 bosor samung tango. Officer kaham wngnai. Montri 5 bosor pai khanai. Officer bong DM hai, SDM, DM, secretary, principal secretary, commissioner, aphai chwng borok. Chwng kok simi borok no salaio. Kintu bastobo chini AGS khai thangkha, chwng khlai maya. 80% officer Tripura ni baire borok. Borok samung khlainai joto sob kisu. Nwng kunu khlai maya. Montri su order khlai mano chwng. Kintu asol samung khlainai officer se. Kintu chini borok bungthai bara rok khe officer kwrwi. Chwng borok bai tong kokor bai di. Nwng nai Mizoram Chief Secretary Mizo wngnai. Assam thani Chief Secretary Assamese wngnai. Meghalaya thani Khasi wngnai Chief Secretary. Chwng Bharat sadin mani 60 bosor sutro kakha. Tabuk puila chwng chini already Tiprasa local, wansuk kotor wansuk kotor chini local officer chwng Chief Secretary swnamnai. Wansuk nai kha tabuk already o kok rwna. Congress hai 30 bosor sorkar, Bam CPM hai prai 30 bosor sorkar. Juda hai 5 bosor sorkar. To wansuk chini mantri rok. Chwng nai naikha khe Tripura o chini Tiprasa rok chwng emon korun obostha o tongo. Uanama singcha. Abo chwng jotono sai mano. Hai phano muitu ma khlaio, sai manjak kok phano. Tamni bagwi hwnba abo yokmani bagwi, gotwi tongmani bagwi, abo kisa kwrak khe bono wngo. Chwng uansugwi naidi, chwng chini hao chwng hani malik hwnwi tongtwtwi, chini oro nirapotta kwrwi. Chini hao kok sanani phan kwrwi. Chini hao kok sanani adhikar rwjakya. Ani hao no ang obo hai obostha wngwi tongkha. Nijini hano no haridi haridi hwnwi sannani nangkha. Nijini hao tongtwtwi no bui bai bikhari hai khe riphrikjagwi, tikhlaijagwi, penglaijagwi tongkha. Nijini hao no chwng bikhari wngwi tongkha. Chwng khai sannai, borok khai rwnai. Je borok rok o hani ma se malik ya. Je borok o hao oro taksuk jora tongwi phano o ha chini hwnwi sanani khomota khe kwrwi. A borok rok khe hano sason khlaio, chwngno sason khlaio, chwngno suson khlaio, muchung twi thwngwi phano chwng kubui kubuino a dopha bai alada mangnai je dopha naki chwngno muchung twi suson khlaio. Buma matwini bwsa chese chao. Buma matwini bwsa jebabo satokjago, amswk phano wngliya chwng. Hokni samung paikha hwnkhe hachwkni lukurok jora jorao achugwi tonglaijao, phiyaba tabuk jora swlaijakha. Kubun dophani lukurok hai chini dophani lukurokbo eba hukbar khlainairokbo tabuk jorani logi logi samung swlaiwi samung tanglai tonglaio. Obo hai ha pantharo hukbar khlai Best Farmers of 2017 under the Rupaiswari RD block ni sokat mankha Pochim Luduba Puniram kamini takhuk Ranjit Tripura. Bo takle khok bwrwi chisa rang swbai podre pod mwkhwtwng thaikwthwng khlaikha romdi kangrong, alu, moso, kopi tei kubun rok. Eba block ni bisingtwi mwkhwtwng thaikwthwngni bwchwlwi mankha hwnkhe eba sar bithi tei kisa chubachu mankha hwnkhe teibo kaham bwthai thari mankhamu hwnwi sakha takhuk Ranjit Tripura tei Sanjit Tripura. Mwkhwtwng thaikwthwng khlai tongjak chwng bini nok habaro phaiwi chwng naikha. Norok naitongdi chwng tabuk sokat manjak takhuk Sanjit Tripura. Eba Ranjit Tripurani kusu takhuk Sanjit Tripura bai chwng kisa koklam salainai. Tamo khai bo success wngkha o Best Farmer of 2017, oboni bisingtwi bo tamo khai bo success wngkha eba taklai bo tamo tamo khaijak, chwng kisa koklam salainai. Nini bumung khlai? Ani bumung khlai Sanjib Tripura. O, nwng taklai toma toma khlaijak? Kangla khlaijak, tabuk khira rok khlaijak, kopi khlaijak, alu khlaijak, sumrwi rok khlaijak. Tei chwng sai mankha je goto bosoro sokat manjak eba puruskar manjak Best Farmer of 2017 Rupaiswari RD Block under ni. Tei omohai kok rokno bwkhago chuwi taklai toma toma khlaijak ebong khoros rok bwswk thaka kisa sawi khna rwdi. Khoros le thangjak onek, bini bai ani mwnai 40 rok dakka rok kha, ei tok puji. 40,000? 40,000 rok dakka rok kha. O, ei je khoros khlaimani ulo, mani kono asa rok de tong je lab wngnai? Asa le tongo, motamuti asa kwrwi khle to chwng aro phol khlaiya na, asa le motamuti khlai tongo le. Kangrong taklai bwswk lagaijak? Kangra 65 thali lagaijak, 500 takani bwchwlwi, ei swk porjonto. Tei Rupaiswari Agri sub division nokni kono facility ba subida rok de manjak? Ehe, chwng taklai bosoro, onnono bosoro manjak, kintu ei taklai bosoro mungha manjakya. O, mankha hwnkle kisa chahamu ta? Mankha hwnkle chwng ektu sujug subidani thain chani thain kam wngkha na. Tei kangrongni slaibo aro toma toma khlaijak tongo oboni yakarwi bo aro? kopi khlaijak, erpore alu khlaijak, alu 3 quintal khlaijak. Tinini bagwi Kokborok koktwma aswkno, no salbarawi nai tongdi Swrangchati Kokborok koktwma.